Naak Siumup qinersisai ikileriaateqaraluartut partiini annersanngoqqippoq. Nunatsinnilu partiit arfineq-marluusut tamarmik Inatsisartunut ilaasortaatitaqalerput. Siumullu naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatiginninniarnerit siuttuuffigisussanngorpai. Tullinnguuppoq naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsinissaq aamma oqaloqatiginninnissaq. Tassa partiinut tamanut ammavunga taanna attappara taamatut oqariartuuteqarnera. Qanorooq Inatsisartunut ippassaq qinersinermit imaqartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naak Siumup qinersisai ikileriangaatsiaraluartut nunatsinni partiini annersanngoqqippoq. Siumut Inatsisartunut 2014-imi qinersinermi 11-nik isertitaqartoq Inatsisartunut ippassaq qinersinermi qulingiluanik isertitaqarpoq. Nunatsinni partiit annersaasa aappaat qinersisaat aamma ikileriangaatsiarput. Tassami Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni 11-nik ilaasortaatitaqarsimasut maanna arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqalermata. Partiini Demokraatit siuariarnerpaapput ilaasortaatitaat marlunnik ilallutik arfinilinngormata. Partii Naleqqap ilaasortai pingasuusimasut maanna sisamanngorput. Atassut Inatsisartuni marlunnik ilaasortaatitaqalerput, qinigaaffiup siuliani ilaasortaatitaat partiimit anipput Siumumullu nuullutik. Partiit nutaat tassalu Nunatta Qitornai aamma suleqatigiissitsisut tamarmik immikkut ataatsimik Inatsisartunut ilaasortaatitaqalerput. Partiit siulittaasui Inatsisartunut qinersinermi taaguunneqarluarput. Atagu kikkut qinerneqarnerpaanersut takulaariartigit. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat 3360-inik taaguunneqarluni qinersinermi qinerneqarnerpaavoq. Demokraatit sinnerlugit sassartoq Niels Thomsen 2710-nik taaguunneqarluni qinerneqarnerpaat aappaatut Inatsisartunut iserpoq. Partii Naleqqami siulittaasoq Hans Enoksen 2531-nik qinerneqarpoq. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen 2165-inik qinerneqartoq kiisalu Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Nivi Olsen 874-inik qinerneqarluni Inatsisartunut iseqqittoq. Qinersinerup unnukkuani unnuaanilu pisut maanna takusaqarfigilaassavagut. KNR-ip TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinermi aallakaatissimasai takusaqarfigilaariartigit. Unnuk nuannersumik atorlugu. Taamaattumik, Unnuk eqqissisimasumik ingerlavoq, kisitsisillu siulliit Ittoqqortoormiineersut saqqummiunneqarput. Soorunalimi aamma Ittoqqortoormi immikkuullarissuupput taakkua kisianni aamma nunat sinneranut assingusinnaariaapput. Ukua ungalliinerusoq eqqarsaatigissagaa. Unnuaq qeqqariartornerani Siumut kateriffianni nuannattut suleqatitta alakkarterpai. Pissangasorujussuuvunga, nuannaarpugut kisianni maani qitittaqattaaginnaavilluta nuannisarpugut. Massakkumut kisitsisit qanoq igaagit? Tassami massakkut 500 missaanni nikingassut takoqqammerpakka. Kisianni Nuuk Ilulissat utaqqisaaginnarpoq aamma Sisimiut. Taamaammat suli pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Naatsorsuutigivissiuttuunissarsi? Tassa naatsorsuutigivarput soorunalimi. Neriuuteqarpugut assut. Nuannertorujussuuvoq tassa. Demokraatit kateriffianni unnuaq qeqqariartulersoq kisitsisit nutaat takusimalerlugit nuannattut suleqatitta alakkarterpai. Suna tupaallaatigiviuk? Tassa massakkut kisitsisit isertut tupaallannartorujussuupput, nuannertorujussuupput, kisianni takussutissiiginnarput tassa Demokraatit toqusussat naatsorsuutigineqarsimagaluartut uummaarinnersaasut. Unnuaq qeqqata qaangereeraa Nuummi qinersivimmit kisitsisit pisortatigoortumik suli saqqummiunneqanngitsut Inuit Ataqatigiit kateriffianni siulittaasup unnussiortut ima oqariartorfigai. Taamaammat aatsaannguaq Siumup siulittaasua Kim Kielsen oqaloqatigivara aamma pilluaqquara qinersinermi ingerlalluarsimammata massakkullu partiit annerpaatut inissisimanertik attanniarpasimmassuk. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit partiit siumut tulluaqquakka. Tassa massakkorpiaq Sisimiuninngaanniit kisitsisit. Taamaalinerani illoqarfiit arfinillit suli amigaatigineqarput. Sisimiunili qinersivimmiit kisitsisit kisinneqarnerini nikingassuteqartoqarnera paasineqarpoq. Partiit annersaasa, tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu qinersinermi kisitsisitigut nikingassutaat 165-iummat Sisimiuni kisitsinerit utaqqiinnarneqalerput. Tassa nalunartua qanoq sivisutigissanersoq uanga oqaatigisinnaanngilara, kisianni tassa ilioraaqqissaarneqareeramik ila taaguunneqartut makkua immikkoortitigaallutik, imaassinnaavoq kisitsinermi siullerminngaanniit massakkut sukkanerusumik kiseqqissaarnerit ingerlassinnaagaat, taanna ilimanarsinnaavoq. Kisianni tassa qaqugu qanoq sivisutigisumik taanna oqaatigiuminaappoq. Kisianni tassa massakkut taamatut inissisimavugut. Sisimiuni pingasunngornerup ullaasaani nalunaaqutaq pingasut qaangeraa kisitsisit amigaatigineqartut nassuiaatissarsineqarput. Allakkatigut taasinerit akunneranut tassami nerrivimmi taajukkat akunneranut toqqoqqalluaavillutik ikinngitsoorneqarsimasut nassaarigigut. Taamaasilluni kisitsisit amigaatigineqartut inissimmata. Tassa partiit anginerit marluk nikingassutaat aamma alleriarsimalluni sivisuumik 165-iutikkatsigit massakkut 500 tungaanut nikingassut allisimavoq. Ila taamatut oqartariaqarpugut. Tullinnguupporlu partiit siulittaasuisa. Pilluaritsi tamassi. Studiami apeqqarissaarfigineqarnissaat. Kim Kielsen, illit naalakkersuisunngortitsinniartussanngorputit. Ataguli partiit siuttuisa unnuaq qinersinerup inernerinut qisuariaataat tusalaariartigit. Kimmi, partiit arfinillit ulluni tulliuttuni oqaloqatiginiartussaavatit. Qanoq iliorniarpit? Tassa qamani isumaqatigiikannereerpugut qasuersaalaalaariarluta. Ullup ingerlanerani taava oqaloqatigiinnerit aallartissapput. Tassa taanna oqaloqatigiinneq pissanganassaaq aamma qanoq inerneqarumaassanersoq. Ukiuni tulliuttuni sisamani atugassagut qanoq ittuukannersinnaappat? Tassa patajaatsumik ingerlatsinissarput. Aamma ineriartortitsinermut tikkiissuseq. Saniatigullu aamma ersarissumik oqariartuutigaarput ilinniartitaanik qaffassaaniarsarinerput. Aningaasaqarnerput pissakinnerit eqqarsaatigalugit aaqqiiniarnerit. Mittarfiit aamma akuussapput soorunami uagut anguniakkatsinnut tunngatillugu. Oqaloqatigiinnerit kisianni tamakku assigiinngitsut qanoq ingerlassanersut nalunarnavianngilaq. Aamma aalisarnermut inatsisissaq oqallisaaqqisoq uani aamma qineqqusaarnermi soorunami aamma taanna sammisassaassavarput, aamma taanna akuussoq arlaat pinngitsoornani qaqinneqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq. Sara Olsvig, illit qanoq misigisimavit? Aamma angusarissaarpusi kisianni tassa angunngitsoorparsi. Soorunami ajuusaarnarpoq kisianni uanga aamma nunaqqatigut tamakkerlugit qujaffigerusuppakka qineqqusaarnermut nuannersimasumut, ilungersunarsimasumut aammalu angusaqarfiulluarsimasumut taamatut taarusuppara. Tassami una qineqqusaarneq aallaqqaataani oqaatigivara naleqartitatsinnut assut tunngavoq, erseqqissumik nipituumik massakkut nunatsinni oqariartorpugut kikkut tamarmik inissaqartariaqarput. Nunarput annerulissappat, inuit amerlanerulissagutta kikkut tamarmik inissaqartariaqarput. Taamaammallu oqariartuutit taakkua erseqqissut malugisinnaavara inuppassuarnit aamma isumaqatigineqarput. Uanili soorunami partiit arfineq-marlunngorsimanerat aamma peqqutaaqataalluni inissititernerit taama isikkoqalerpoq. Inuit Ataqatigiinniit soorunami kissaateqarsimagaluarpugut neriuuteqarlutalu suli angusarissaarnerulaassalluta kisianni soorunami qinersisartut isummernerat ataqqivarput. Randi, ilissi Inatsisartuni ilaasartaatit tassa marlunnik amerleriarput. Qanoq misigisimavit? Nuannertorujussuuvoq aamma tanngassimaarneqaat siulittaasuulluni taama amerleriartigisut aammalu qineqqusaartitagut taama ilungersoreertigalutik una tunniunneqartoq innuttaasuninngaanniit. Qujamasunnartorujussuuvoq aamma suliaq kivissavarput Inatsisartuni. Tassuuna killinnissinni suna peqqutaasaraajuk? Tassa Qataanerpaavoq oqariartuutigisatta immaqa ersarissusaat taavalu suliniutitta siumut isigisut siunissarlu ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutissat ersarissut ersarissarsimagatsigit minnerunngitsumillu nunatsinni ukiuni 40-ni aqutsisimanerup naammagisimaannginnatsigu taanna ersarissartorujussuuarput oqaatigalugulu aamma saniatigut liberaaliunerusumik tassa ingerlariuseq siunertarisariaqarpoq tassa taakkuupput iluatsissimasagut taavalu ilutsinni suleqatigiilluarneq kivitseqatigiinnerlu angusatsinnut tunngaviupput. Partii Naleraq, ilissi aamma siuariarpusi, pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq misigisimavit, Hans Enoksen? Tassa nuanneqaaq, sakkortoorujussuarmik tusagassiorfinni pingaartumik aamma Danmarks Radiop. Taavalu Sermitsiami allanilu illuatungilersorneqarpugut nunatta nammineernerulernissaanut sorsuuteqarnerup pillugu taamaakkaluartoq tikkuussisoqarpoq oqariartuutigut aamma tusaaneqartut. Taanna assorujussuaq aamma uagutsinnut nukittuallinnarpoq. Atassut siulittaasua massakkut Maniitsumiittoq telefonikkut attaveqarfigaarput. Siivarti, unnuk takusooq tassa naammassinialerpoq. Atassumminngaanniit qanoq misigisimavisi? Nuanneq, qujanarujussuaq aamma pilluaqquakka tamaasa partiit siulittaasui angusaqarluarnerannik. Suffami sinilitatassimagama Sisimiuni inerneq paasinngitsoorpara. Aa, kisianni qanoq ilissi ukiut kingulliit milliartuaarusaarsimavusi, ullumikkut qanoq misigivit unnuaq manna? Tassa naatsorsuutigikannereernikuuarput, minnerpaamik ataaseq isersinnaasoq kisianni ajornanngippat marluk isersinnaanissaat aamma taamaattumik Inatsisartuni ilaasortaatittarisimasagut Siumumi nuereernikuugaluartoq isumaqarpunga ajunngivissumik nutaamik naqqaninngaanniit aallartilluta suna tamaat suliaralugu ingerlasimalluta angusarpitsassuartut isigivara. Vittus Qujaukitsoq, ilissi aamma partiirsi nutaarluinnaavoq, ataatsimillu ilaasortaatitaqalissaasi. Unnuk manna qanoq misigivit? Siullermik qinersisartunut soorunami qujarusuppugut aamma nunatta qitornaani qineqqusaarneq sapaatip akunneri arfinillit kingulliit sorpassuit sukkasuumik ingerlasimasut aammalu ilaatigut annertuumik partiit nutaanersaannut immaqa pasilliuterpassuit minnerunngitsumik oqariartuutigisut pillugit aqqusaarsimasut eqqarsaatigalugit angusarput ajoriinnagassaanngilaq, tassami allaat apeqqusersorneqarnikuuvugut ilumut Inatsisartunut isertitaqarsinnaanersugut, taamaattumik qujavugut periarfissinneqaratta aamma partiit sinnerinut soorunami pilluaqquserusuppugut Atassutikkunnut aamma angusarissaarsimanerannut, taamatut inuiaqatigiit oqariartuutigisimasatsinnik aamma paasinnissimanerat soorunami nuannaarutigaarput tungatsinni. Partii nutaaq tassalu suleqatigiissitsisut 1193-inik taaguunneqarluni partiimi pilersuteqataasoq Tine Martinussen isermat Inatsisartuni ataatsimik ilaasortaatitaqalerput. Partiillu siulittaasuata Michael Rosingip tamanna nuannaarutigaa. 11. marts, der stiftede vi vores parti, og nu har vi fået plads i Inatsisartut. Og vi har været en forholdsvis lille gruppe, som har arbejdet meget hårdt. Partiipput marsip aqqarnganni pilersipparput, maannakkut Inatsisartuni ataatsimik inissaqalerluta. Allanullu sanilliulluta ikittunnguuvugut tamaviaarluta sulisut. Taamaattumik ataatsimik inissaqarnerput nuannaarutigeqaarput, misigisaq tupinnarluni nuanneqaaq. Tassa ataatsimik qinigaatitaqalerpugut Inatsisartunilu oqaaseqarsinnaanermik periarfissaqalerpugut, isumaqatigiissuteqartarnissatsinnullu periarfissaqarpugut, ingerlaannartumik naalakkersuisooqatigiilernissamut pilersaaruteqanngilagut, kisianni isumaqarluinnarpugut oqallinneq eqqortumut sangutissinnaallugu, isumaqarpugullu Inatsisartuni minnerpaamik ataatsimik naalagaaffeqatigiinnermik illersuisumik partiiqarnera peqqinnartuusoq. Partiit Siumut qinersinermi 2000-inik qinersisiminnik annaasaqarsimagaluarlutik maanna Inatsisartunut qinersinermi partiini annersanngorpoq. Partiimilu ulappunneq qinersineq naammassigaluartoq uninngilaq. Inatsisartunut qinersinerup aqaguani partiit gangianni nipaaqaaq. Siumullu allaffeqarfianni qineqqusaarutaasut toqqorterneqalerput. Sulisullu anersaajallannerat malunnarpoq. Tassa toqqissiallannarpoq, soorunami ajugaanissarput tamatta suliarigatsigu aamma allaffeqarfimmi sivisuumik sulinerput ingerlapparput ilaanni unnuaaruttarluta. Taamaattumik suli annertooq qineqqusaartutta immikkoortortaqarfippassuatta maanilu aamma inuit namminneq kajumissutsimik ikiuuttorpassuit taakku tamaviisa qutsavissaqarfigeqaagut. Partii Siumut ippassaq qinersinermi 7959-inik qinerneqarluni partiini taaguunneqarnersaavoq. 2014-imi qinersinermit 2149-nik ikinnerusunik taaguunneqarluni. Taaguunneqarnerpaaneratalu kinguneraa partiimi aammaarlutik naalakkersuisooqatigiilersitsiniarnermut siuttuullutik isumaqatiginninniartussanngornerat. Taamaattumik pissanganartoq tassa massakkut aallartissaaq isumaqatiginninniarnerit imaannaanngitsut. Imaannaanngitsut aallartissavaat siulittaasup. Hallo. Partiimilu ulapputissat uninngillat. Tassa massakkut aallartereerpugut ullaarli. Naa immaqa tamatta, immaqa partiimmi tamarmik sinnakissimassapput taama sualummik sulisui. Taamaattumik massakkut tassa naalakkersuisunik pilersitsinissamut tunngatillugu siulittaasup pilersaarusiaa sulinissaminut massakkut suliararput. Radioavisimi aaqqissuisoq Jens Sorin tamassa. Akunnerit 24-nngillalluinnaq qaangiupput qinersineq tassa naammassivoq. Suna naatsorsuutigissavarput? Tassa siullermik eqqaasariaqarpoq, qinersinerup inernera aatsaat unnuaq sisamat missarluinnaani saqqummiunneqarmat, piffissap taassuma tungaanut partiit siuttui eqqumapput, malinnaapput, isummersinnaanatik, susinnaanatik, aatsaallu tassani kisitsisit takusinnaaleramikkit angerlarsinnaalerput, taavalu eqqarseqqinnissaminut aatsaat piffissaqalertussaallutik. Unnuaq sisamat missaani taamaattumik aamma immaqa sinnilaarsimassapput taavalu ullumikkut Kim Kielsenip partiini annersaalersoq siulittaasuata neriorsuutigereeraatut, partiit allat tipisiorpai. Tassa massakkut taanna pisoq, massakkut taanna ingerlagallassooq, partiit tamaasa naapinniarlugit neriorsuutigaa. Taava taamaalereerunik qinikkat Siumuminngaanneersut nalunaarfigissavaa aamma immaqa siulersuisutik, partiillu aamma taakku oqaloqatigisaasa aamma partiiqatitik aamma oqaloqatigissallugu. Tassa taanna massakkut pisussaavoq. Jens Sorin, isumaqatiginninniarnerit qanoq sivisutigisumik ingerlasinnaapat? Tassa sivisuulaarsinnaasarput sapaatip akunnera missaata naatsorsuutigisinnaavarput ilaanni sivikinneruniaraangamik ullallimat missaanniissinnaasarput. Jens Sorin, tassa inernera takuarput Siumut Inuit Ataqatigiillu kinguariarput. Uani naalakkersuisunngortitsiniarnerni sunniuteqarsinnaava? Sunniuteqarsinnaavoq, Siumut qulingiluat Inuit Ataqatigiillu arfineq-pingasut isertippaat. Taava aamma Demokraatit arfinillit. Pissaaneq allannguallappoq, naatsorsuutigisinnaasaat allannguallapput, uteriissiutigisinnaasaat minnerulaalerput, Siumukkut siuttutut siullermeerlutik isumaqatiginninniarnissamut tigummiartuullutik uteriissiutigisinnaasaat minnerulaalerput tusaaniarnerusariaqassallutillu. Tassa imaattoqaratarsinnaava Siumut avataatigut isumaqatiginninniartoqarsinnaasut? Aamma taanna periarfissaavoq, tassa qinikkat qinigaapput namminneq aalajangissapput qanoq inissikkumanerlutik. Illit nammineq eqqoriapajaarsinnaaviuk qaqugu naalakkersuisunngortitsisoqarnissaa? Naamik eqqoriaruminaakkallarpoq, ulloq siulliuvoq, naapilaaqqaarallarniarput taava qanoq taatsoqatiginersuaq takunngilagut, eqqoriaruminaappoq, qanoq qungujulaartiginersoq takunngilagut taava aqagu immaqa aqagu ilimasunnerusinnaavagut naatsorsuilaarsinnaanissamut. Radioavisimi aaqqissuisoq Jens Sorin, qujanaq takkussinnaagavit. Ilillu. Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut qineqqusaartoq Henrik Thomsen Inatsisartuni ilaasortatut imminut taasinnaanini sivikinaarpaa. Tassami qinersinernik kisitsinerit kukkunerisa kingunerisaanik Henrik Thomsen 98-inik qinerneqarsimasutut allattorsimaleraluarpoq, naak piviusumik 35-nit taaguunneqarsimagaluartoq. Inuttaatali kukkuneq qungujulasumik tigorpasillugu Facebookimi quppernermini ima allappoq: Haluu tamassi, kukkusoqarsimammat isinngiinnarpunga, ajunngilaq, inuit kukkusarput itisuumik tigunngilara. CV-nni akunnerni arfinilinnit arfineq-marlunnut isersimanissara angumerisimallugu allassinnaavara, Henrik Thomsen allappoq. Henrik Thomsen iserani Steen Lynge Atassut sinnerlugu Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortaasimasoq Demokraatit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Ippassaq qinersinerup inerneranit Qaqortumi qinersisartut aqqusinermi naapitagut tamarmik naammagisimaarinnipput. Kiinat nutaat Inatsisartuni ilaasortanngortut amerlanerit aamma isumalluarfigineqarput. Demokraatillu taama qinerneqartiginerat aamma tupaallaatigineqarluni. Inatsisartunut ilaasortassanik ippassaq qinersinerup inernera. Liikuloorlugit atuartitakka. Qaqortumi aqqusinermi ullumi naapitatta tamarmik nuannaajallaatigaat. Inuusukkaanni kisianni isaasitsimmata taanna qujaqaanga. Uanga ajorinngilara allannguerusupallammat ima qinersinermat uanga allannguersaqataavunga. Qujassiaqaaq maani Kujataanngaanniit aamma isaammata. Kujataanngaanniit isaasariaqarmat aamma. Iluarisimaarnarpoq qinersinerup inernera, Demokraatit imaannaanngitsikasik aamma isertitsilluaramik. Inatsisartunut ilaasortanngortut nutaartaqarluarnerat aamma tupaallaatigineqarpoq. Ilimaginikuusaagaluarpoq qinigaasissat. Qinigaanngitsoortut. Immaqami tassa taakku tupassutigilaarpakka naatsorsuutigigaluarakka qinigaaqqikkumaartut ilai. Ajunngilaq. Ukuanngeqaanga. Imaattorpunga. Tassa taakku nutaat ingerlalluarniassasut. Pikkorippaseqqaat tamarmik. Inuusuttorpassuit taakkua nerinnaateqaqaat. Nuannerpoq aamma tusaallutik inuusuttut arlallit isertut. Tassami aamma kinguariik imaat nikinnissaa ilimanarsereerami. Qujanartumik aamma inuusuttat tassani isertitaa kusanarpoq assut. Partiit naalakkersuisunngortitsisussat tunuliaqutaqarluarnissaat aqqusinermi naapitatta aamma neriuutigaat. Amerlanerit suleqatigiissasut, ataasiakkaassaannarnatik. Allanik nutaanik ilaterlugit. Taava isumaqarpunga taakku inuit qinerusutartut qinersimavaat, tassa nutaaliorneq. Aamma ullutsinni taakku naleqqinnguatsiarput. Pissanganassaaq qanoq piumaarnersoq. Neriuqqaanga ajunnginnissaanut naalakkersuisunngortitsissasut ajunngitsumik. Soorlu partiit taakku pingasut annerit ilimanassasut. Siumut taanna aalajangigassarissammassi ilimagivara taakkua arlaat isumaqatiginninniarnerit taakkua ingerlatillugit nalunaaqaaq. Kikkut naalakkersuisunngussanersut. Kujataanilu qineqqusaartoqarmat neriorsuutit amerlaqimmata qinersisartut aqqusinermi naapitagut isumalluarput. Neriulluarnaraluarpoq. Immaqaasiit aamma pakatsissuugut. Sulilluarnissaanillu kissaappakka naalakkersuisunngortussat. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig, kiisalu Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen maanga studiamut ualimut aggersaraluarpagut, pisinnaanatilli nalunaarput. Aleqa Hammond Inatsisartunut isinngitsoorpoq. Taarsiullugu Folketingimi siunissami Nunatta Qitornaanut sinniisuulerniarluni nalunaarpoq. Aleqa Hammond Folketingimi aqagumiit attaviitsuujunnaarluni Nunatta Qitornaanut sinniisutut ingerlaqqinniarluni Facebookimini allappoq. Nunatta Qitornaasa siulittaasuata Vittus Qujaukitsup tamanna KNR-imut uppernarsarpaa. Oqarluni Folketingimi sinniisuutitaqalernissartik pillugu partii Folketingip siulittaasoqarfianut saaffiginnissimasoq. Tamakkuupput qinersinerup aqaguani takutissinnaasagut. Inatsisartunut qinersinermi inernerit tamakkiisut takorusukkukkit valg.gl-imi takusinnaavatit. Aqagu taamaalippat pisarneq malillugu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.